Nadigos ti bukod da adara, ti duwa nga lalaki, when awawagan tayo nga bakla. Tinasarakan dati kamaisan, igit iti Barangay Road, Bulag East, Bantay, Ilocos. Sigun ti investigasyon ti kapulisan, tinatakamat nga ili. Nagsagrap tinaduma-duma nga bagsol iti parte ti bagi, dagiti dua a biktima. Namuan dagiti biktima ani Engineer Bautista Idel Castillo, agtawen iti 40, agnaid iti Bulag West, Bantay, Ilocos. Ken ni Jeffrey Pacleb i Pastor, agtawen met iti 23, nga agnaid met iti Barangay Tagipuro, Bantay, Ilocos. Sigun ken ni Herbie Pacleb, kabsat ti maysa a biktima ani Jeffrey. Napantibalay da daytoy ti may summit lang a biktima ani Jenner. Tibalay da ti bandang alas 7 iti rabii. Ti may ka 24 nga bulan iti Mayo. Nga imbaga na ti maysa nga biktima ani Jenner nga mapandaag pasyar ang nakalugan iti motorsiklo. Dita agundaway napanda nga dua iti biktima iti balay iti Managan Amari Cris Pilutin i Pariñas. Agna idmet lang iti nasao barangay. Nga dita nga imbaga nang iyuray da lang ti maysa nga gayemda ani Glendale Castillo. Ti sumagmamuno nga minuto dagiti biktima ken maysa nga gayemda a Managan nga Emerson Pilutin. Napanda ti Barangay Plaza iti Tagipuro kadwa da dagiti innem nga saan pay nga managanan nga lalaki. Ni Glendale Castillo maysa nga gayem dagiti biktima. Nag-text da ti Rabi nga kunada ke rumar tayo, talo tayo yung tilogan namang ummi kunana. Sikat di ag-drive kunan. Kuna medya makaruwar sis ta agsakit ti bagbagi ndya nga unay nga makakaruwar kuna tang miyana ti balay ti kasinsin ko kuna. Ni ko nag-text man dito Jeffrey yan nga. Intayon talo ti namang ummi kunana. Yung ke talaga kaya sis nagsakit ti bagbagi kuna. Ngem kuna naman ni mang ummin lala sis may kan atatadyo lagkukuyog kunana. Kuna meten haan dir kay magsakit met ti bagbagi next time ton akay kagagapo ti ora tanaga po kami ora nga resort ta alas 2 kami sa nagawid didi. Kay kuna meten Allah kay rumar ta rabiin kuna kanya kuna den papila da so nga rumar dala ta ti rabiin na search dedi nga rabiin kay kuna meten Allah makamukay tan rumar kayo basta ja makaruwar kuna kanya. Kapuan ti kinainget ti investigasyon dagiti kapulisan iti Bantay. Nga indadaulwan ni Police Chief Inspector Honesto Lasso Jr. Dakkel ti pagdurasan ti kaso gapuanan tanamuan da insigida dagiti masuspetsa nga kinaramid ti krimen. Nag-follow up kami Ryan ket dami na pintas nga progress na ta dagiti 5 nga kakadwa DJ suspect antay pala nga may mabaling may naganan ta deti kay minor deti suspect. So sigon ka dagiti 5 nga testigo da kadwa na nga testigo kita nakita da nga talaga deti panang ngisayangkat na deti nga krimen. Nga kwa antay pala nga makuha niya ti motibo ta dito conflict kami dito bagbaga dito 5. So nga dapat maala tayo pa makapatang tayo pa dito may isang tao nga dapat nga di accepted dito criminal liability dito ada dito lintek tayo nga dito. So dependent to baka agad ko dati diversion di kwati DSWD. May pakamo nga dagiti innem nga paborito nga nangaramid iti krimen ket agtawen da lang iti 20, 19, 18, 17. Ken iti itutududa nga nangaramid mismo ket agtawen lang iti 16. Para iti press corps, Ryan Pardo.